بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani ngani bushirwani khair, mahala nikao ndo mlio, harumwa ze ntsanantsa za dunia. Watukufu, tsifanya muhimu nindjie mbapvi masihu pvanu, rihadisi mbapvi uhusu ze intervention ikao ndo rizionao na nde fête yahatru yapvira usiku wa djana, ndjo ndjia mbapvi pvanu, harumwa wandru ikao ngaruwaonao kana wo ndasi, wakati ngaruonao baadhwi ya makaulu ko ngwayatowao, il faut rihadharishane, hoka pvanu zinu nge ikao ngarizambao Wakomori wazidungao ili zike msomo. Ngamdjo pveha mna message ha wandru ikao waritrende yapvo ntsi dju pvanu, ikao wakati ngwandzo waredjeze dingoni harumwa ze mbwana ikao ndo ruwano nizo pvanu, ha baadhwi ya makaulu ikao wakati ngwambao pvanu mkanda hupvi, na djau na djau, ngamdjo onesa mbapvi. Watukufu, ukaya ngarono wananyasi pvanu, waheyo pvanu, wenesa ukana ye fête djau pvanu, ze ndrongoo zipviri nayi, pvanu ngasina maha 48, pvanu kadha wa kadha wa kadha. Mi ntsu haraya, ukana pvanu ngamuamini ukana hena mbi, zapvira pvo ntsi dju, ngamdjo kana uwahafa tsi ndo wazitsanga. Sha ngamdjo kana ze ndrongoo zizo tsi pia wandru walo pvo dju pvanu wamba ukana maha 48, kapvatsi djau, kapvatsi djau, zo rutso tsanga sontsi pia. Ukana ya maha 48 iyo, yo ezinu tsi nde yakapvo wayo she. Sha pvwaka wandru apvo wapvira, pvwaka wandru wapvira, ndrongoo, woritanabahia, oritanabahio, relewa ukana, yentsi ipviri harumwa udziro, yentsi hata paka ndapvaha wandru ngondo mbio waikaze pvahanu, izo zontsi pia ngeladhimu, apvasa inu pvorelewao, maudu eka ngarudo rafête maha 49, hau maha 50, she pvwakaye mba ndrongoo, ikao ngedjo utsongeza ridiwaze zapvira. Sha ketsu lazimu kerike wandru ko, heni wakati ritsodo rema, epvanu inu yando, kwenu yahatru. Yentsi ya Komori inu yahatru. Salamu mze wangu, mze militaire. Pvo nge mi yamono kana wo upande wa ukaya, salamu zuki wangu Mudukarajani. Wo upande waho wandru ikao ndo wamba ze ndrongoo zinu, si wasa karitsu hara uka ngarudjo ka heni tabu zilo Komori, hau hena heri ilo Komori yo hatru sontsi pia. Sha narelewe ukaya, harumwa epvo ya mwando husu e fête, ndo ukana wandru wendji wakahonesa ukana wandru kwana hwenda. Wandru kwatsu mwandza, wandru kwana hwenda, na djau na djau. Mmono, ukaya trengwe djindji la kapvala, ngamuamini ukaya eka wandru kwatsu mwandza, au kwatsu handza, kapvatsi mndru yadjo enda pvala, wandru wadjo mrantsi wayeshe, no wandru wende. Mmono ka wandru wende. Yapvo mndru ngwele ukana, wala madhwamana wamba uka ze ndrongoo zende swawu nayi. Hau ngwamba uka karitsina raisi. Yapvo mndru ngwele ukaya randzi 2016 hundra au 2019 hundra pvaha, kwatsina hazi wafanya. Uka eka wakana hazi wafanya, yapvo woyi hadjo do djundra wayeshe. Sha mo ntsi mbili, harumwa izo rizamba pvanu hanu siku, ngwatsu ngwandze kana heni mndru atsoka raisi. Ngwatsu ngwandze shindana. Ngwawamenyele wananyao ze mbwana wandru wakauka pvwadzima, wambe ngwandzo wafanya ndrongoo pvwadzima. Wazitra mtsanga wontsi pia hausingania wake heni mndru akena na yezi. Yapvo apvaha ngwadjo dja wakauhe wambe ukana maha 48 kapvatsi zafanyishiha. Alors que wo upva uwatsanga, hamwe maha 48 iyo. Yo wakanda ko watsoka Komori pvao. Watsoka na yezi pvao. Yapvo wandru djikomeya. Inde mana ikao, haina ndrongoo zipvirao mbi, wandru kwakantsi wado rema, sha wandru ndo angalie namna ndo wadjo shinda, warekebeshe maudu zisipvire heli la tsena. Sha eka leo ngaridjo rikentsi pvanu ndo amba kalima 48, ha wandru ridjo uka wakaya pvo. Ha wandru ridjo uka wakana dhwamana he ntsi. Yapvo mndru ngono ukana, yo tsi nde siasa kaladhimu mbeli wana Komori. Kanga mwono ko wana Komori apvaha wabuhe zitso wendji wasomo. Pvanu si ndrongoo pvanu ngasi watiti. Waridungao pvanu wandru wasoma. Walo hashiri. Waelewao ukana kwatsi wandru otsokana leo nde wado rohorwa. Hana faida nafsia na makaulu ko katsina maana. Ngamdjo uka welewa dje ka mndru dja razida. Yambe ukana ngeladhimu nde ramre gungu. Ba ngarono ngasina maha 48, razida uparo rumishi hapvo. Yapvo kanga pvo gungu lire, yarewa olo, yapvo hata wewo pvanu ili yoko ladhimu wandru utsengele, wahure gungu. Ndrongoo mada zinu, ratsiza mze militaire. Mze wahatru mze militaire no wasaya, maranya djau wamba weze ndrongoo zendro nayi. Sha tsi madhwamana hama ndanyi, mwandzo eke apva ngamwandzo mri réveiller rele uka ngasina maha 48, ye ntsi kedja nda pvahanu. Yapvo mdru ngwelewo ukana, eza pvira piya, harumwa efeti ila, mwono, kwa Wakomori waka ha windji, waelewa uka ngandro ra feti. Reka ya ye ntsi yahatru ketsina métro, reka ye ntsi yahatru karitsina djau, sha alhamdulillah. Ngazendro hambapvi hambapvi. Ngarudjo uka ntsi ya mada ila hata mpaka ndapvo ridjo uka madhwamana wapvira. Kwatsina entreprise ware hatsiza za kidaula. Na djau na djau za kinyumeni. Randze tourna tinu yandisa. Sha ridja pvasa inu ndapvo randzo randiso ubuwa he matso. Radja pvasa inu ngapvo waremao kana mikataba yafanyiwa ne ntsi ya Kenya. Ila wala washenzi, tsi sha mdru yaka urongoa wamba, pvanu, iko ladhimu mbaki nyinyi Mfarantsa. Na pvo warda ka ntsi djana, wamwe Mfarantsa wende adui yahatru. Harida pva ngwandzo wambe kana pvala pvarafanya mikataba karisahilishe. Ila namna ikao, e mwana Mkomori andzo nde asome Kenya yende. E mwana Mkomori andzo nde ulembe ndru Kenya yende. E mwana Mkomori alo djau yende. Ani rikena échange. Uka pvanu hena ntsi, wandru walona usahilifu, uka wela yende, wela yende, ani pvo ushinda, wala wa tabu zindji. Halafu e mdru wadja ngo ukao hapvaha yambe wala washenzi, na pvala djana ka pvanu hareme Farantsa, pva ngwandzo warenge ye Komori, ye ipve harumwa Farantsa. Pvanga mdzori kendao. Madhwamana mrongozo wandru mtsu, pvanu ze direct zinu, ka mdru harongowa, ndo ukana baraka, mdru ka ntsi handzi ya ze sujet zila. Pvo warongowa hudjo ke sujet inu, ntsi répéter pvala djana, ntsi répéter maudu tsena. Sha hama karitsungo rongowa kimsadjadja, mdru hadja pvanu djana, hareme Mfarantsa ba pvanu wende djau, wende djau. Leo ridja rihundru mkataba wahatru ne ntsi ya Kenya, harida haya tsana ngwambo Kenya wanu washenzi, pvala kedja ladhimu, kedja ladhimu. Epva ngamwandzo ye ntsi yahatru ibasa uhedje, bali mende namna ila. Namrambiye mdru mdzima yadja pvala, yadja yafanya ndrongoo hama nda zinu. Harumwa wandru wapvira, karidja kapvara raka utabiha wende Kenya, karidja kapvara raka utabiha wende Bushini, hata pvukada pvaha, rendo dje uritabihao, hantsi ritsona mbapvi za ndrongoo, yapvo ikale wadja sahilisha, hafanya mikataba kana e mwana Mkomori udjo kana nde Nairobi, mathalani, yapvo ngudjo djuwa hwenda hama ndapvo yandzo alawe pvanu, yende Mwali, hawende Ndzuwani, lo fumvu kuu, ngamwandzo rifanye. Ze ndrongoo kazidjo dwenda ba, ntsu amini uka nyinyi wandru mwandzo mwone ndro harumwa entsi. Uka haina ndrongoo djo fanyishwa ntsu djo hamwade. Washenzi, makaulu madziro, makaulu ko, mdru katsu yaona na sasi hata. Yoka nganyi pvanga mwe Mfarantsa woyi, nga hata juzi pvanu amwesheleo intervention mwazifanya. Mkaurema Macron kangu saidiyo, djau, djau, djau. Leo pvadja pvafanyisha mikataba na mdru mnadjina mridinga mandzo mdru mwambe Azali ukana yabaki nde ne Mfarantsa. Na pvo wanyi, nde mfanya intervention pvanu mde yawe Mfarantsa. Na mkeradhi, ba karitsudjuwa ngamandzo mripve henda hupvi. Pvanu ntsi yo kaibadili ha haki yo. Tsi yo kaibadili ha kanu ngwa rondwa ndo zinyama. Tsi yo kaibadili ha kanu ngwa lapvizao na usiu. Yo ketsina maana. Yo kapvana hena mwanadamu atsudjo djudja pvanu yadja ho usiu ya babuwe, ya de ende sahe. Yapvo rurundri. Yapvo mdru andza djone sokana mi nde tswada ho hatru. Mi nde kodjo rongowa ho mdjini hatru. Mi nde kodjo uka harumwa ekipu ya mpira tsidjo ra ndrumbuda. Mi nde kodjo tsidjo vura msine kaza ndo mwezi tswa. Ne uneso ka mi nde shefu. Yumana haho. Ushefu waho wa mbali. Sha pvanga si harumwa ntsi, ikao izo ramba wana Komori pia ngwatundao, ngwadungao. Kena ukiri djana. Udje wambe ke Mfarantsa weyi wa peu, weyi tsi hindru, udje leo, wafanya mikataba ya usahilisha, wala mwana Mkomori. Ani urudi tsena ukauhe urende ala ndru ala shenzi, wandzo ripve harumwa Mfarantsa, a-a. Pvanu entsi inu, inu hatru sontsi pia. Heni mdru adjudja pvanu hamba makaulu, hamba buha, hamba djau, nde heni tsodjodja pvanu pvatru rambe djau. Ipvenge mimi tsikana none sokana. Ze ntsavu wandru wazifanyao, yokana hari, wandru ngwandzo wakentsi wado, ka hari pvala kapvadjafanyishiha feti, pvala wandru kwatsu mwandza, mimi, pour moi ngamono kana wandru ngwamwandzao, ka Alimam Azali mwono feti ila. Mais hata mi ndjaparo iwona. Harumwa ze feti zafanyishiha pvala ndjaparo iwona. Pvwako binadamu wendji, ihimiliwa ni wadjeni wendji, o Wakomori, waka pvadzima washerehi, mwono pvo masihu ya ushelewa ye feti ya hatru, mwono mlalango ula, eka wandru kwatsuandza Alimam Azali, wadjo menyeze biro za kahula, le tengo lalo ntsi pia, ntsu amini ke majeshi wadjo shinda maîtriser ndrongoo, no wandru waka pvala watsabuha ki amani, twarabu zifanyiwa, wandru washerehiye ye feti ya hatru, wadjuha pvatasi wandru wende. Alhamdulillah. Ndjaona tamba tabu. Yapvo ngamwaminu ke kamkafanya hazi. Yokana pvatsi ye feti ile tsifanyishihe, basi mwaminu ka le tengo lila wadjo menya zindji, wadjo ka ndrongoo zindji zadjo menyeha, wandru kwadjadjo henda, wandru wadjo mratsi waye shende ne sirikali yahe, no mwono Wakomori wende. Yapvo ngamwelewo kana, umtapalo nguwo. Yoka mka pvanu mwamba kapvatsi voti. Tsanya pvasa yinu. Msanganyina hindrini, ngasina twamaya, yoka pvanu rambilwa ukana, ze voti ngazidjo zipvire ndro, zipvira ngani ze 2006. Na apvo mrambo kaka pvanu ka voti. Yapvo, Wakomori ngwelewa ukana nyi tsi wandru mdje mkentsi mdru wazungusa. Mwe wambo ka pvanu djau. Mwe wamba kana na ndrongoo kifaida nafsia. Sha Wakomori ngwelewa ukana. Badi ka yambwa karitsina hindru wa winge mwi. Sha wo mwe mwi, ye wa hatru. We ndo uliyo. Nari mdunge balala. Uka wala wamba ukana ze ndrongoo ngazendo nayi. Wadjizingamanya, wazingamanya wasaya. Baadhwi ya wananyawo wawarenge, wawahantsi mwa sirikali za pvondze, wafungi hangu pvondze kwatsudjua, entsi ya hangu nge mfano ne ndrini, wao tsena, wadjuru ngo pvondze, pvontsi dju, kwatsudjua hata ngwandza wondrongoo hindrini, o maranya ngwawelewao ukana, kwatsina haja nao, wadjuru apvo ngwandzo wakentsi ado amba pvanu ngari amini wakebese ze voti ngazidjo pvira ndro. Mwana Mkomori tsi ndo muhimu kana, hari mde mwa voti wa mrenge ntsi, hasibabu hiri. Kamtsina hata ndrongoo ikao mrungu iwono, ze hazi, ze ndrongoo mwazifanya pia kiyo tuvu, na undjia, harumwa ze ntsi mwe jirani wanyu. Nanga mwonao, ye ntsi jirani ya hatru ya Kenya, eka kweli, kwa hata muhantsi sirikali iho iwane ne sirikali ya hatru inu. Wadjo ka wa mdungu, hata kwadjadjo djafanya mikataba, hata kwadjadjo dja harumwa feti. Wadjo amba pvanu we tsi raisi, nongo no wadja. Na apvo mrenge mze wa hatru muhantsi iho, Mustafa Said Cheikh. Nge iho. Ya mndru kutsonukana, ngamtsoko djizingamanya wanyi. Wandru wahe pvanu, eze intervention walo pvanu warire mao, wade mufuti, wala mna mufuti, wa wandru madhwamana walona malaho, walona ndruwashe, wabe pvala ngwa mpwao sheo, na pvala ngwa djipwao sheo. Waka pvanu haina ndrongoo mndru azifanyao, izo ngatsungo lingana na mndru waye. Mndru atsidjo fikiri uka mndru hapvanu ngude yo mufuti mndru ambe pvala idjau, ike pvala zele, ze ndrongoo zila ngazilingano na mufuti, ngatsungo lingana nawe, yoka mndru hama ndawe, uheyao, ude mndru mze wahaho, ude mndru mhuu waho, ude mndru bani haho, harumwa réseaux sociaux namna inu, djuo ka ze ndrongoo zila pia ngatsungo lingana nawe. Mndru atsidjo fikiri uka pvala ngazilingano na mufuti, ngazilingano na Alimamu Azali, no, kamtsina hazi mwafanya imarunda ndayanu. Ngamdjo udja pvaha mdje msinganiye, heni mndru atowe sho akanisho, mwambe hari ngamwandzo mtsambaze mfanye madjosho, mvote wa maraisi. Ngamfikiri ukana, upande wo uso upviri, yoka isiasa mwakolidwa niyo, tsi nda inu hata, msammenye, izo mwakahandza, maraya wamwelewanu ukana nyi kamdjakana haja ne maraya, ngeta pvalao, heni mndru ngwandzo ke raisi, mdjuse parti, hata baadhwi ya hanyu. Eka mkantsi ngamfanyao ze, ye mipango ya hanyu inu riwonao, ngamdungo renge mihono, mwekaza pvadja mwe mfikiri. Inna lillahi pvanu ba, eza tru zipviri. Ngariwonao. Tsi mpaka rifumbwe baadhwi ya wazee watru, ngariwoneka, hata pvo mhadisi yo, ngamwando warengo mihono wakaza pvanu wapara tamu. Kapvatsi pvo pvira. Ema ngarifanyao. Rambe maraya wadjuhe kwatsukiri. Ramba ka wandru watsende harumwa ye feti idjaza hata ndo basi. Ramba djau wandru ngwendao. Ema ngarifanyao. Ema neza djirindri. Na mndru ngwele ukana, kamtsina hazi mfanyao. Yamwe kapvatsi mndru djo dja pvanu dja rekiyo pvanu hata ndo amba rifanye maha 48, na djau na djau. Nyi mwambo zinu, mwaka pvanu mwaka wana naye, randzi 2019 hata pvaha, ridjo kariwono ka kweli, mhisi, yoka, mwaha djana ramba rifete maha 47. Yapvo mdjo vure maraya, mbale mwendo wa nyumeni, e maraya wamtsuhe, pvwatsike rayo djo sekolo pvanu aliyo, e midji yatru mtsuhe, mrendedje. Sha ngaronoka, heni pvanu yahenda, wandru ngwendao, heni pvanu yahenda, wandru ngo pvwatsima, heni zifanyishihao, wandru ngo pvwatsima, na nyi mwekatsi mwera mahiyo mwamba kadha, kadha, kadha. Pvanu yo tsi mbi, yoka wandru wambao karu kwa tabihao, kapvatsi hazi, kapvatsi djao. Izo zo ukana wandru wazipanga, zitrendelwa ni wandru. Sha kena ukiri bani hangu wambe ukari karitsina madji, karitsina dja, karitsina djao. Mimi ndje nimendwera kiyo la bure, enga mzambo ndo pvende azifanye. No haina ndrongoo dja zinu pvwandza pvwake dhwamana. Pvwandza pvwake mpango, pvwandza pvwake mdungano. Pvwandza pvwake wandru, pvwake biro ya uhadisi ze tabu. Ziremao Wakomori, au ziremao entsi ila. Zikena mpango zidungwa ni wandru, pvwake communication. Ya hwenesa zila hazi zifanywe ne madhwamana wala. Esa ila bani hangu yadjitole, yadunge bwana madiyo. Sha leo mtsudjo djidjana bukana, kweli ngapvo djau, ngapvo djau, ngapvo djau. Wandru kwa tabihao, ngapvo djau, hepvo wandru kwa tabihao. Eheni, mtsoka ndo babu habahi. Na mi ngamono ka wala warema wali mamazali, tsi wandru walona haja ne Komori. Sho wandru ko muhimu hao wandzo undre pouvoir. Yapvo mnadjita ma problème ndrende. Yapvo ndo baki harumwa ulo uliyo, ndo saidiya ne shemeza. Nishemeze we maranya wa uredjauru, uredjauru, retsaha ze ndjema za entsi no upvameshe usha entsi. Shekalonga mdjo nambo kana, pvanu mndru hama ndawe, jeune hama ndawe, uwono udja uzitswa harumwa entsi, udje uhime, ngwe Saidi wa Imam Azali. Ah, d'accord. Yapvo mimi ndjeni mamwe kote yaho, usonda undjo nudunge. Kunu kwa mada zini lazima pvwake mndru, yatrende, wandru welewane, pvwake mafikiano, rikubali, pvwake mahadisi yafanyiwao, wandru wayelewe, pvwadungane na communication ya upare maranya, hazila fikira zilo pvo hari pvala. Izo katsufanyishiha. Sha Hasani Hamadi kutsodjusa hula, Mustafa Said Sheikh kadjusa hula, ndo pvadjusa hula, ndo pvadjusa hula, halafu rike daho, rika pvo ritsodo hamba. Rika ma ndo walone ze tabiri pvanu hunu, ngapvo djo eka wandru ndo zira hunu. Basi eka hwende, zo hamba kote matshi. Basi eka hwende hurenge ticket, ulipvidierwa untsudjuwa. Basi eka hwandzi hapvala ze kipudju kahura, ukazo ka ngodjo hundra 100000. Halafu, ngapvo wandru kweka wakazi somo ila, wokantsi wandiso fanya programme. E 100000 inu ngamdjo na wahe nyumba kume ohatru. Nilole he ada. Yo tabiri. Na ungodjo kawe djobo tasodo kaze ticket keno valide. Ba hiyo ndi heli ye bwana hanyu, baadhwi ya hanyu mwiwanao, mwandzo mwambe ukana pvanu rike djau, pvange ladhimu entsi ike djau, kapvatsi madji, kapvatsi djau. Alors, kapvatsi madji. Ridjuwa pvo tasi, e shawiri sho nando. Yedjuka usaidiye shawiri shindo. Ngamrengo shabaha shinu. Nishukuriye zuki watrumwa inyasi uparwa limuhoma. Ukana, karidja paro nde bahati, ila mvumbu wa pvanu. Weyi mongoni mwa wandru uko ngasi pvadzima ngarwana we bwana inu. Weyi mongoni mwa wandru uko washangiriya ze ndrongoo zinu ha msinadi. Iwe nge mi yuka pvanu kadja paro ta uvantara uya tedjau, hau ya dwa mbari mvumbuwe. Na we, weyi mwana le mkongo wanu we bwana, ye uritsaha. Nguritundo, hauritsaha epva nganyidje, epva nudje, epva nudja, unarike pvadzima, haina ndrongoo zontsi piya, yadunge communication inu yetsambaze, yakedja, yakedja harumwa bwana inu. Lazima nimrande hommage mneno mtiti, ye uparwa limuhoma, ude zuki watunga nge pvanu, mwadjala nge pvanu, hari nika salamu pvanu, weyi mndru uko karidja paro nde bahati rakatsi ra domu, kaika dwa tsanu kwa madizo, sha holiho nde bwana ya wanao niyo, yalo pvanu sinaye, lazima mndru amando iri ndo mtukuza, kawe mndru yadunga, randze makati yahe, haka pvadzima ne mouvement inu yakana, yaka pvadzima ne mwananyasi Fakihi inu, Diaspora Positif, wawana bwana pvo hata mpaka ndapvaha ngasi pvadzima. Djumo tseridunga yaritsahe, yaonese uka pvo ngasi pvadzima, e bwana inu nge lazima rike djau. Mndru amando entsi na udjo hundra ntsi, lazima nimshukuriye, ze juhudi kaungu zifanyo pvanu, ngu wano nizo pvanu, rimshukuriye, ukala weyi mwanadamu ikao nge lazima, wanadamu mumdjuwe kana pvanu ntsi hamiche, sha mndru amando weyi, weyi mndru uko, ngasi pvadzima, harumwa bwana inu, ili wandru wadodjuwa ukana, sha pvanu mdzadze hatru Jeannette nge pvanu, djumo ridunga, harumwa zila bwana ikao ngari wano nizo, heni sarandja harumwa direct pvanu, wandru wandru ruono rulo pvadzima pvanu, wandru wamada wao, kena ukiri, wake wandru wake hwado mangasi pvadzima nanyi, na pvo sa rilo hamwe communication lapviziwa pvanu, rilo dja, wandru rulo sina pvanu, wandru wamada wao, lazima rudo warande hommage, Mwenyezi Mungu djo mtukuzani, rike pvadzima rundre marunda heze bwana zinu. Watukufu, ngamdjo harumwa sujet ya saya. Salamu fundi wangu, fundi Mustafa Saidi Fumbuni. Ngamdjo harumwa sujet ya saya na ndo wandru rilo pvadzima pvanu wambo wo handza Alimamu Azali rilo pvadzima. Narike radhi, ba pvanu bwana inu, pvanu ngari wanao, hafaliki ndzima na nde mhuu wahe daula, kena ukiri leo mndru yambe nge pvadzima na Alimamu Azali, ba pvala mdjomba hakanomewa, halafu eka mdjomba hasa hatolwa, yambe ngu mkaushiyo. Kena ukiri mndru yadja nge pvanu ngu wano na ngu wambu ngasi pvadzima, mndru yadje pvanu bahari ni kwa toma kamudjo koni kwa visa, hende hula kadja ni kwe visa, hau haka hunu hafangulwa djau, mndru yadje yambe nguri kaushiyo, yambe pvanu entsi inu nge ndo nayi. Emana namba we namna yo hindri, tsi wano wandru waka pvanu waka ukaza le dingo. Yamba ngasi pvanu ngari wanao we bwana inu. Ngari wanao ngwaheya magarini, waheya mahala, wene soka pvanu, ngari feto maha 48, kapvatsi djau, kapvatsi djau. Bo mze, pvala rika pvadzima pvanu, ze ndrongoo izo lazimu risaidilane. Yoka, izo katsuka mndru yambe djau, she zo ndrongoo yaka lazimu, rizidunge hauwana bwana inu hata maudu, eka ngarendo rafanye maha 49, sha rambe alhamdulillah. Maha 48 sha rundru djau, rundru djau. Tsi mpaka ketsi pvanu ndo ambe zifanyiwao. Oko wakomori ngwaziwonao, be ngwarezamba, ya pvanu mndru atsi ndo amba ngapvo pare, mndru atsi ndo amba pvadje scanner, mndru atsi ndo amba ngapvo dja, epvo nge karitsu hamba. Sha ngazidjo wakomori ngwadjo ndo ziona hamba pvi, yapvo iyo ndrongoo ka lazima rike pvadzima. Pvo rilo pvadzima riamini uka rifaliki mndru mdzima, Mndru yarentsi ukana mdjomba wangu atolwa, hau pvanu tsikatsambwa mdjombe hwa Maore, hau tsikatsambwa ngamdjo nikiwa mabito mangapvi ya gashe ndje dana nikiwa, pvala lazima ndje nime pvanu, nike hama pvala, wala tsi ndami, na pvala ngamina surwa ya titre yoneso ka mi mndru dhwamana, tsika pvandjana ngamwambo narike pvadzima, tsika pvandjana tsika ureme daula haki, nidje pvanu ka pvanu, haina mndru ulo harumwa daula haki wakati sawa, na mndru ko, haka hunu Alimamu Azali haroha, yo katsi sawa, nareleweno. Ye mndru ulo harumwa daula haki, uremo, wambo pvanu Alimamu Azali nge mwi, pvanu ye daula ngende sonayi, uwo, wo mwana mkomori ulo ne haki yahahe yabaki na position yahahe. Wo katsi sawa. She mndru djo kange kote inu, haroha, hadja ngo ngwandzo abaye matso, yambe pvanu djau, pvanu djau, maha 48 kadha. Uwo, wo ngurumo unafiki, ngumenye surwa yahe. Yoka we yadjidéclaré ka nge daula haki, we mndru djina. Uka ngari amini uka entsi ya Komori, intsi hatru asishe. Inu hatru sontsi piya. Haina mwana mkomori ngena haki, yadje pvanu yambe djau. Ibaki ukana mimi, ngamdjo ona mndru ulo contre yahangu, yambe ndrongo tsike d'accord nizo. Djeli uka mimi ngamdjo amba ndrongo tsike d'accord nizo, uka ngari amini ukana karino djo arende ha mndru mdzima. Lazima ridungane ha mindru mili. Ebe nga ye ndrongo yo ngamwiwono, narike radhi ritanabahishiane, heni mndru yelewe uka pvanu heni mndru yatre surwa he pvanu. Wanadamu wendji, ngaridjo ukana, na mtsuangalie wandru dja fundi watru, fundi Mustafa Said Fumbuni, owandru mafundi watru walo pvanu, fundi Abdul Karimu, na wendji, na wendji warudungo pvanu, wasoma hanasi, wahu watru, walo na dhwamana, warudungo pvanu. Yapvo ketsi oneso ukana, pvanu karidja pvanga rongoa pvanga sina akili. Sha, mndru yelewe ukana, eka mndru atre surwa he pvanu. Maudu wanadamu wasoma wanu na wandru watru na wazee watru, na wadzadze watru no, ne mabani hatru, tsi mpaka mndru yasoma, ngwaritunda uzo rambao. Maudu kuno djo uka pvanu udjo beka na Alimamu Azali nge pvanu, narimdunge rende mbio, mdjomba hwende hatolwa harumwa ye fonction yakanayo, hau hwende kudja nikwesho kahandza, hau kahandza nikwa place fulani kudja nikiwa, udje pvanu ufunye matso, uka hama nde place ya daula haki, elewano, ba hata ngamwamini ukana, wala wana daula haki kana hukubali, udjo ona ka we mnafiki. Ewe nge narike radhi, be mna hadisi ngamumono pvanu, yokana wakati, ngamono wandru pvanu, heni mna adunge, yadunge mouvement inu, pvala ngena mndru moha we yanomewa. Maudu yatolwa, ngari aminiyo, haina namna mdungo mbwana wahe, ngudjo djarika ushiye, tsi ndeli. Natanabashihane rudjo ukana, wakomori, ngwadunga uzo rambao, mndru yake dhwamana, izo yambao, mndru yadjo ukana, haina ndrongo zontsi piya ngizo tarehi pvanu. Rikana wendji, ngamonao, rikana wendji raenshi sina wa mwezi nyido zinu, wahafa. Ya pvapva wakomori wakati weshiya, weyakana faliki, weyaka udunga maswilaha, weyaka pvanu djau. Mke radhi pvapva ne karidungu mwendo hama nduwo, yapvo si karitswandza yentsi. Mndru yelewe ukana kale mndru kwandzo ridunge, mwendo hama nduwo, mndru yake hunu, yake hunu, rike hunu, rireme hunu, rikaushe hunu, yapvo karina ulekeza yentsi. Kayiri, ribake kote inu. Wana wake pvanu wareme, pvatsu rike pvanu ridunge mouvement fulani, hau ridunge faliki fulani, yo nde djo tsongeza. Maudu rilekeze ntsi yahatru. Sheka ngarandzo rike pvanu, mndru ende hula, hakandza nikwa portable kadjanikiwa mngu tsoredjei pvanu afunye matso, yadjidiwaze, yoka pvala hadoka pvanu, yadjambe pvanu, karidjelewa, maha 48, heli riliyo pvanu, hayi, bo mze, pvanu ndo aka uka pvala tsika udjani hwangariye, yapvo mndru kahwelewadje. Ebe nge, yo nde maana kadha nipvire, nitanabahishe, wanadamu ko ngasi pvanu ngwaro wanu bwana inu. Ridjo uka pvanga ridungwao, e makaulu riyambao pvanu, wendji wasoma walo na hikima, na wahu watru, ngwapvimisao e makaulu riyambao. Mndru atsidje pvanu, hapvala rouge hapvaha, hadja pvala jaune hapvaha, pvapva ne katsi ka daula haki tsidja pvanu, yo tsi sawa. Yo tsi sawa, yoka, montsi ye daula haki ngamwona ukana, ila, ani, ketsina mndru kori mdungu. Sha, wansumeo, yokana, waamini bwana, waidungu. Sisi ngasi pvanu amini mndru mdzima, yapvo yo tsi sawa. Ya mbwana yoka, sirika ufikiri ngasi hama daula haki mathalan, ngariko ha konyo ndzima rikana mndru mdzima rimtrendeze. Idja ripariso kana, weyi hatrende, weyi ngutswandza trende, weyi ngutswandza reme woyi, weyi ngutswa, apvo mimi ntsina udjuwo kara mwa mbwana namna inu. Sha hunu ngasina faliki ya mndru mdzima. Wewe huamini mndru woyi, ngomdjuwo, ngopvo ntsi dju. Kuno dja pvaha udjo duha magarini, hau hepva hanu, ulwambo kana maha 48 karitsina dja, karitsina dja. Izo kudja zidjuwa. Pvo raka pvadzima pvanu. Hawesa raka huna kahuona. Izo piya kudja kazitwaliya. Yapvo mndru ngwelewe ukana, baadhwi yahatru, Mdru kudungo ba mdjomba wangu anomewa, mdru kudungo ba tsini kwa twamaya, mdru kudungo, mdru ngana assume. Kale utsidungwe kote inu. Tsende ndjani kwadja wana na assume. Na assume. Yoka, mimi tsidungo falika mdru mdzima. Ngamwambo, ngamwambo, ngamwambo. Sha, iyo indrwa djina yo kale maudu pvadja élection, mathalani. Ridja, ngamdjuo ukana pvanu ze ndrongoo zinu piya, hayina mdru ngena parti yahahe. Ngapvo watsaha parti fulani. Djeli uka te daula haki pvala hayina mdru ngena parti yahahe. Eka zidja za parti wakati fulani, e wadjuwa. Hatsodjo dunge wadjuwa, ewa, ntsudjuwa parti ndrini, hatsodjo dunge parti yahahe. Amine mbapvi iyo. Sha pvanu, wakati rilo nuwo unu, ngasi harumwa mbwana, uka ngasi pvahanu pvadzima, rifaliki mdru mdzima, nane mhuu wahe daula, ngariwanao na wandru, ya wapvaha mdru kana udja pvanu adja ndo ripviliya na bavuni, rimwone ntswa pvili, yahe magarini, ya ndo amba pvanu dja, pvanu dja, pvanu dja, narikerathi. Ba, mdru yadjitanabahishe waye yadjukana, humdru taze surwa zahe pvanu, mdru nafikiri kado shinu madjana mangapvi. Uka ngamwonao uka ze réseaux zinu, ngapvo wadjo udjitse horendao. Watukufu. Ngamdjiyo harumwa mada indrwa djina, handza ndrongoze baadhwi ya wandru, walo pvanu, hau rilo sinao, rensho sinao, wandzo hama pvanu ngwarirendo, ani, ngwandzo wandru rirendritsa, no tsi wandru ko daula haki, wo tsi wandru ko wadungu Azali, hau tsi wandru ko wa wandru djau bahi. Rilo sinao hunu. Ngodjo ona mdru wakati, hapvwandzo wapvandru nvu, na ila roho mbi ya upvewu ilo, hamwe ze roho, pvanu nyi mkanda, pvanu nyi wandru madjadjana, na mkeradhi, ba pvanu mdru yadja Farantsa. Yafanya maha 40 hunu. Na ndrongoo za husuro zo zosi yo kana leo ngami pvanu, tsidjitola ki mwana mkomori, haudunga fikira zahangu, hu upande wa hule na hule. Serena vwaro kana mdru yadje pvanu, yadjo niremelo kange hunu afanya maha 70. Pvanu, ngodjo niremea maha 70 uloni yo hunu, ha ndrongoo zindrwa djina. Kale ungodjo wandru hunu, hau ngodjo zitso zindji hunu, sha pvanu mwana mkomori yadja pvanu. Be ngo hadja ngena maha 10 pvanu, mtsomba mimi na maha 9 apva amfikiri. Hunu. Tsidja tsitsaha wandunge mouvement fulani, tsitsaha wanika ma communication. E pvanu horapviha, utabiha sababu hindri. Mdru mkomori yadja pvanu apvasa inu, yadja ona mouvement daula haki yadunga, alo pvanu arongoao. Yadja ulo na maha 10, hau ulo na maha 15, wenga wa hunu ufanya maha 50. Esha uziende nutsondja mwe ze réseaux. Kutsuhandza, apvo bahi. Itsi ndrongoo ka mdru yadja pvanu adonesa pvanu mkanda. Ipvanu nyinyi, nyi wandi. Ha, itsi kesto ka mdru yadja hunu afanya maha 40. Na mkeradhi mdretsize roho mbi. Izo tsoka, mwaona mwananyanyi ha hapva ngurongoa, ikama pvala hambohoni fumvu. Hau hambohoni ndrongoo. Mdru nge pvanu, ngufanyo mba hazi, au ngwendeleze fikira zahe si Komori. Pvanu wenu wakati ngotsopasho si Komori. Pvanu hu ngodjo tsaha hindri. E pvanu ngodo. Kamkari hata ndo kana baraka ni mdru angaleza hahe. Baba ngasi hunu ni mdru ngundani hahe, ngufanyo zahe. Eka mdru ngena muhima wahahe, wo wahahe. Yapvo zi, e point inu nandjia, nketsundja harimwa e mbwana. Nketsundja ka contre daula haki, hau ngamdjo mdru Azali. Ngamrongozo wandru, hau djimlifu ko heni wakati ngwarema u telefoni. Pvanu mi ngami hunu, tsutrendeya, mine natrende hunu, pvanga sina maha 30 hunu, iyo tsi affaire hangu. Eka mdru nge hunu afanya maha 35, hau afanya maha 40 Farantsa, izo kazitsunihusu, ye mbwana inu, inu hene mdru ngena haki. Mwana mkomori yadje pvanu yarongoe, yake harimwa e faliki ya idunga. Reka nge daula haki, reka nge Azali, reka ye mdru bahi, reka ye fundi ngena maha 2 hunu. Iyo ketsuziya. Kapvatsi mahala hunu mdru adungwe nde sinye. Yo kasinye pvanu nge wa mwe ze réseaux, ba pvanu udja ngona maha 10 hunu, na pvanga pvo yo trende yalo na maha 30. Iyo tsi affaire hangu. Ka ngona maha 30 hunu. Eka leo kutsusa Komori, mdru adjina ngusiho, yapvo iyo tsi affaire hangu, eka kutsuhenda, eka ngamwendo heni wakati, iyo tsi affaire haho, eka ngamina maesha fulani nendwe nayo, izo kazidja uhusu, angaleza haho, narikeradhi ristarabihe, wano kana baraka. Baba nisi wa Komori mwenge, mongoni mwe, e roho mbi rilo nayo ritsodjo upuse, e maesha wayo heni mdru ngwandzo bloquer mwananya. Heni mdru kutsuandze mwananya tsi remfiya yakende ya ladhimu ya remfiya harimwa e ntsi inu. Yapvo ngaridjo waswilidje. Tsisha mdji wahatru wakaurongoa leo, Mwinyi Baraka Said Swalihi haka iho. Basi wakaurongoa basi sisi, o mdji unu, karina udjuwa rambe ndrongoo, pvwatsina wananyasi walo harimwa e ntsi ya Ulaya, ba wo ndo walo ne dhwamana he ntsi inu. Yapvo ça veut dire, ngasi harimwa e ntsi inu, ngapvo wareconnaisseo, kapva ngasina wandru, ngapvo watso reconnaisse. Ça veut dire, Inu heni mdru ngena ye faliki yahahe. Kanga mwana wanga mdji watsoheya, wamba kana, si ngasina wandru, walo Farantsa, walo djau, nde magoma na hatru. Ngapvo mahala udjo henda, warware wende. Ngapvo mdru lo pvanu, ko katsutsaha Azali. Ngapvo mdru lo pvanu, ko katsutsaha daula haki. Ngapvo mdru lo pvanu, kahata ndrongo za husu za bwana zinu, ye katsutsitsaha. Yapvo narelewane ukana, riretsi wana ndrongo tsodondja za mwoni, ba pvanu hata zinu zidjiriyo zinu. Leo ze ndrongo za dola, wandru wadjo pvanu, mdru andja ndrongo za mdru, pvanu mdru mshe djau, pvanu djau, zintsi ndrongo za husu wandru. Narike radhi, ba pvanu apvaha inu, nge ladhimu rambulane, ribwe matso. Riretse shonga, yotsokaya pvo lo, bo mdru alo dahoni, yamana na mdru, hau djau, zidwe dja mrekatsi ya hamba djau. Yentsi inu, pvanu ni mdru afaliki ndrongo zahahe, sha pvanu zo ndrongo za husu yentsi, eka leo ngarizambao, zinu muhimu, yoka ye mwana mkomori, heni mdru katsodjuwa zidjiriyo. Heni mdru katsonda wakati yadunge zo mdru fulani yahamba. Sha eka leo udja ramba ndrongo fulani, ayi, pvanu pvo ntsi djo hatru pvaka ndrongo fulani, pvanu pvaka feti, pvanu pvo ntsi djo hatru ngasina mikataba fulani, pvanu pvo ntsi djo hatru djau, ani zo za mbali. Sha naritsi ya mferu kana, leo rike pvanu, heni mdru atsudjwandza ndje ndrongo za wandru. Moni, undje mesha hangu heli neshiyo, undje mesha ya wola, pvala ole djau, pvanu wela dja pvanu nyumeni, epvanu nyi mkandapvi, epvanu hunu. Wakapvo vuzilwa sifflet, yo karidje hunu, halafu karisuha, halafu nyende mwarambiyo mwahadja. Ani roho mbi, rilo nayo, harumwa mnyeshi uwo, upvivu, tsiparo zivuri za pvandjuzi, yokaya, pvanu haina mnyembe, utsona hindru, woko fuliwa bwe, no ulona, wofuliwa bwe hata, sha lipvwa we embe dzima. Yapvo ça veut dire, o wandru walo hunu walo ne roho mbi, waono hama pvanu rihundru, hama ngasina mali, hama ngasina ndrongo, bari djapva nga ndrongo wao, watabiha warivumbwao nayi, watukiwao, na mdjuwe ukana, lebwe lovuluzwa djindji. Wadjo shinda rirene ndrongo pvanu Mnyezi Mngu ba. Sha lebwe mdjo kanga mlivurizo iho, mrababu hao, yamenya wo mdru, yambo djau, yarabi hao, izo mafitsi piya uka lebwe lovuluzwa djindji, lotsole mahurwani. Sha lipvwa we embe dzima, Mnyezi Mngu ndedjo ridisa pvanu. Yapvo si wo relewao iyo, mrina tsifikiri uka ngudjo katsa dore nyado yamba mnyanya, na wamba ubatani na mafitsi. Yo ka ngudjo koridisa pvanu bari mdru ngena maha 40, Farantsa maha 30. Iyo tsi affaire ya mdru. Ka mdru hadja hunu hale, hadéclaré wadja hunu, hale, hadja fanya maesha, iyo problème ya mdru. Sha tsena, mdru nangalie emaha 40 noniyo. Tsipve hindri ni Komori, tsifanya hindri ni Komori. Sha mdru atsidjadji ni kweka na maha 40 hunu. Yapvo ngwandzo akeke pvala itswa daho, yabalile wandru hunu, ye wandzo warongowe yambaye hanywa, yambloke, yambe djau. Narenetsi odoka na baraka. Maha 40 pvanu, usiku Komori kado mbili, kado ndraru, pvwadja mdru hunu, pvanu, maesha manga, inu bahati. Ndugu djodjo dja pvanu, yaundre papier ntswa pvili, yadisondra misafara, yaundre hazi, yaundre wana, yaundre djau, udje pvanu ufanye maha mengo mingapvi, kezu kuzihundru, zo Mnyezi Mngu ndo nikwa mdru. Yapvo eka mdru kuso Komori, hende hula, hende hunu, hafanya djau, hondru hazi, halola, iyo ndjaka hulinda udje unike zo, ikapvo hukanela kile hubaya, sha zo Mnyezi Mngu ndo unikwa mdru, na retsi za roho mbi. Baba nga wandru ndo hata nga waritsengelea, kwatsu shindo djimaîtriser, kwatsu ngorabiha, wamba mafitsi. Yapvo, ngamdjo nsamihi katsezeleji, kemana na bena mna iyo, ngamundro wandru, ye qualité iyo, ni wakati mdru utsore mamdru téléphone, tsundra tsilala, pvanu tsikandza nuhambiyo kana, ngodjo rongowa hamwe ze réseaux, pvanu mi tsutrenda hunu maha 40, pvanu nyi mkanda, yo, yepvo ngondzo nambiye. Ndjauziya, renge téléphone he. Urongowe, ka uki ngauna maha 40 pvanu. Haule ngoni paro me ngauna maha 40, ngauna entreprise hunu hau Komori. Tsidjo ni waziza maha. Ba mi tsina wina, ndjabo ushanje passeport hata ulemewe. Yapvo tsikandza ndrongoze wandru wadjuwao, wadjidjuwao, watukufu. Ngamtsaho usamaha, itsidjoka hama pvo tsendeleya pvo, ndjeka hama pvo ngam manque wandru respect. Djadja wanu manque mdru respect, sha ngamtabiho, ha wandru, kwende hazi walo nayo. Watukufu, sha ni misaba ntsikaonesa, e madamu anu tsikaonesa fête yahatru, ukana ha usikitifu, wala warema weza ndrongo zinu, kwatsina wafanya, kwatsina hazi wafanya, uka ika wakofanya hazi, wadjoka wakubaliwa, zila wambao, kapvatsi yadjo enda harumwa e fête, omsadjadja waka juzi Moroni wandru wakaunda ze mbio, wadjoka wahimi, wamenye nisho menya wamba karitsuenda, no wandru waka pvadzima wa fête. Yapvo ngamwelewo ukana, Kapvatsi hazi yafanyishiha, mndru atsidje pvanu adwambe kana pvala djau, pvala djau, pvala djau. Tsipviri mbapvi harumwa ye mada ya pvili tsionesa wandru rilo sinao, hau wandru ko, tsangiri Alimamu Azali, ngolo kana riwatanabahishe, waelewe ukana pvanu mbwana inu ngaridungwao. Mndru atsidje pvanu, hado dunge mbwana inu, yamba kasi pvwadzima, ba mdjomba hano mewa, maulu mdjomba haroha, hadja pvanu hado rikaushiya. Mndru adja pvanu ba hamba ngudjukoni kwa dulo ntsungu, hende kadjanikiwa, mndru adja pvanu harikaushiya. Narike radhi wandru kana baraka, ridjo kamba ngariwaniyao ye daula. Ne daula inu ngapvo mndru yaitrendeya ramwamini ramdunga. Yapvo karina udjuwa rende ha mndru mdzima. Haina mndru ngena faliki yahahe. Haina mndru ngena heli yaelewao. Ngamdjo djuwa amba ndrongo pvanu pvake mndru atsike d'accord yanipare pvale kalima la kutsi d'accord. Sha yeke tsoneso ukana nguiso mhono yanivure hula nliyo. Rike radhi. Baba ni sisi rifaliki pvanu pvwadzima. Demu hayi daula. Ngapvo onesa husu waka pvanu, yo ukaya waka ufanya intervention wamba ukana pvanu, ule udo mwiso, rende ridungu Kenya, hari mndru kudjo djuwa ndo henda, hama Mwali hau Ndzuwani, halafu na pvanu Mfarantsa nge pvanu hamrantsi yende kudungu Kenya. Na apvo uwo djana nde hapvanu yaka urema ukana, ye Mfarantsa shintsi hindru waidja ngusaidiyo, watabi. Halafu ngwandzo aripvehe hunu, yambe wala mshenzi na djana djao, hama kaulu ko ngamdjuwao, kayo yavuriza nadi, mshenzi, purunku. Mbwa, Mwenyezi Mungu ngudjo rihauleka mwapvendze. Tsipviro pvande uwo. Tsikaonesa amba apvo wandru watrende pvanu, yo kana mkera, na ndo kana baraka. Ba pvanu ngarienshio ha Mwenyezi Mungu. Wo umuri unu wariniko Mwenyezi Mungu. Ye maesha yanu wariniko Mwenyezi Mungu. Ka Mwenyezi Mungu hadja bula mndru maridhiki, na mrentsi, mndru atsodo kantsi ye pvoso mwananya, ye tabiha. Ba pvanu karidja rimi pvanu mweze rezo, ro walo daula haki, ro walo Azali, ba kapvatsi mndru ro hindru. Pvanu karitsudo nikwa mapesa. Mtsidjo fikiri pvanu ngasi matajiri, pvanu ngarinikwa mapesa, nde mana mtabiyao. Pvanu eka leo ridja pvanu ngarongowao, tsidja pvanu ngamina maha shanda au maha kume, wo ngauna maha mengo mine, kudjazilwa utsirongowe. E mwana masa no kwesa torwa dja pvanu ngasina maha mindji. Yapvo, no hareke ze rezo. Na wendji, na wendji walo pvanu walo na maha waritrendeya. Yapvo inketsi, ani, intsi nunge ilingana ukana paka mndru yake unu maha mingapvi, mndru ado amba pva kutsudjo ntsi inu, pvami ntsi pvanu ndo wazazi tso. Ntsi pvanu, mndru atsudjo fikiri ka pvanu, ngami pvanu ngamwandzo ke pvanu ngamdjuwe Marseille, halafu ulo Marseille maha mengo mine, ngutabiho ke ngami pvanu, ngamdungo amba kana mi ndo djuwa zitso za Marseille, tsuzidjuwa. Sha inu ndrongo yarihusu ne ntsi yahatru. Eka leo ngami pvanu ngamina papier ngapvo yanitrendeya ulo na maha kume, hau maha mengo, maha ishirini katsina papier, yo tsi affaire hangu, Mwenyezi Mungu ngudjo djala ahundre. Pvanu riniko Mungu, wandru kana baraka, pvanu maesha yanu, Mwenyezi Mungu ndo riniko na mrentsi. Heni sa mwaona mwananyanya uso Komori, ufanyo marongo, msupvanu hakaba ndjana, pvanu hadja djana, yungu mandzo mfanye. Ku Mwenyezi Mungu ndo mniko. Epvanu ngamtabiho ze roho hasibabu hindri. Epvanu upvewa roho nu wa hindri. Ritso kantsu kana heni mwana mwananyasi ridjo mwona, ngwandzo adjuse mndru, pvala ula djau, pvala sure mali la hundrawo, pvala ngu hundro djau. Kusimbuha waitsaha, kondeze mbio watsaha, kufanya maesha haho, warantsi. Ritso djantsu kana pvo hata mndru adjo sa Komori, o walo hula wadunge mndru, pvanu kaba ndjana, epvanu udjo tsaha hindri, epvanu, iyo affaire haho, e maesha hangu. Kupashia, kutsuka kupashia. Rara tsu uveke, bo uveke unga sinuwo. Hata udjo sha mndru apashe pvala ngapvo harenge ze telefoni. Hata udjo nde pvala ngwandzo ule ule wandru, pvanu wakaba ndjana, eza husu hindri. Wende wanike piye. Pvanu wandru uliso, wandru wangale maesha hangu. Kudjitapila waka mndru wandru wenda no hudja. Izo ndrongo ladhimu rudo rongozana, basi ndrongo izo, mndru kusantukana, ngapvo wandru wadjihantsa namna iyo, ha roho mbi, na upve uno ndja maesha wandru, na mkeradhi, mweheni mndru ake hambali mwananya, mndru atse maesha, yadjitupure maesha. Iyo nde sujet yaka muhimu na kadha nirwariye, oka ngamwono ka wandru wendji, rilo pvanu, wotsi nda mi bahi. Sha ngodjo ona mndru nge pvanu hahundre maesha hahe, hende ngubomba ndrongo, dhwana zindji, pvale mali la kadjehundra djau, epvala ula kufanya hazi ndrini, Allah. Inyi hindri, tsaha, fanya, wewe. Yo ladhima mimi ndrongo ka ngamzono na wandru wendji, watsoka ntsi, hautsodwe milo wananyao, wewe rabiha. Na umenya nenya wala tatu udjo ndra mba maesha, unu mdru hozisa, e mwahanyu, pvala mdru fulani, wala mwahanyu, pvala yoka Farantsa, hau yoka Alimani, hau yoka djau, e pvale meshala, ula meshala kartsuelewa. Ani, roho mbi, ya Mnyezi Mungu djumnika nidje, lazima Mnyezi Mungu adumnika mwekoza. Heni mdru ukozo na mwananya, kasuruka Mnyezi Mungu djudumnika, yemzidisha. Nge lazimu mdru akena uvu wa mwananya, mdru atsahe maesha, yafanye maesha mano djine mwananya pvahe yakena uvu. Kasuruka narike pvanu, e maesha hatru, heni djona mdru ngwandzo akena mbano, ba hata ze réseaux zinu, ba nga wandru wafikiro, ba nga mina mkoba mapesa. Yo nde mana ikao tsikandza nipvire rentsi, ba urisa. Me amira ndzina zamba kazina untushe. Kapvatsi mdru djono na maunu. Tsidja pvanga msokomori, pvwake wandru wadweliza ntara nana, yoka inge djikondisa na mbano hata. Uka ngamwamini ukana djo ndisa lebwe, lo ufulwa djindji, no lipvawe embe dzima, Mnyezi Mungu nde djo shinda ndise pvanu, sha tsi wandru wa babu hao na msadjadja na mafitsi. Ngami pvanu, ngami pvanu, ngasuku ngarendwa uwedzi pvanu, ngarendwa ufiradji pvanu, ngarelapiziwa upvanu, kandjadi hata. Kapvatsi mdru djo dja pvanu yambe hata, hau yanifanye commentaire hata ndise, mimi ngamwamini. Ye bwana mimi ni wana upvanu, ngamwamini. Ngatsidjo fikiri ukana, mwangarudjo towa, yeri towe, hindri, vocal, keke djuko nshangaza. Yeri towe, video mdru atowe. Ngadjala mi tsina disa miche, sha ngapvo walo pvanu amba bengo apariswa welala na mbuzi. Kwana uziye mbwana courage. Yapvo warinika courage. Kapvatsi mdru djo rudisa pvanu. Yo nge watukufu, katsi kosa mdru pvanu, hau tsi eza ledji, hau tsi rongowa na mnendwa djina, ngamtsaho usamaha, djadja pvanu ndje nifedhehi mdru, sha ngamwambo eziri hozao, ngamwambo eziri pvirao nayi, nioneso ukana pvanu eni sa rwalo pvadzima, lazima karino paro shinda rende ha mdru mdzima. Lazima rende ha mindru mindji, wandru wake hunu, wandru wake hunu, Mnyezi Mungu hakauriumba, haumbu mdrume na mdrumshe, haumbu mhono wa gauche, haumbu wa droite, haina ndrongoo zontsi pia hazumbu mbili mbili, ili rishindane, inu mfano haoneso ukana rishindane, ili eni mdru ashinda waswilishe zila fikira zahahe. Sha eka umdru ka mdzima, hau mhono ka mdzima, hau pvatso ka mdrume bahi, ye duna kedja djo henda. Yapvo nge amwelewe ukana mana pvwadja zili zili, inu namna yo wandru shindana, haina mdru waswilishe zila faliki zahahe. Watukufu, ngamumtsahoni samaha mara mbili, haina nana manjia, kangapvo djuka hundeya, zizo zo kaziziya, zina paro shinda nizi mdru atsinde, yatsambe mi mpushe mbuwa, yatsambe mi ngamurapviha, yatsambe mi djau, ba hata ngamono, tsono mdru pvanu juzi, handeya ba tsi wehe, tsi do tunda, tsi cliquer le photo lahe nimwangaliye, bismillah, mashallah, mi ntsina umumba, sha, tsiono ukana kweli, pvale rewe, tsotse sherewe. Tsikafikiri kabla randzi amba tsi wehe, pvala naono ukana wala mdru fulani, tso nda tsihundru ka mnono wa Mungu. Wenge narikera ati ngudjo msamihini, nyi wandru ko, mdru katsudjangala randzi nge ada mdru, sha mdru kutsoda mdru, hadjidiwaza, ha? Mdru apveza haka haraka ndjia pvanu, hada mdru, pvanu wedjau, pvanu wedjau, mdru hadjidiwaza waye, sha Mnyezi Mungu ngudjo risamehe kamwapvendze, ba ntsi pvanu ndo fedhehi wandru, nerenga zidwa wandru waridea pvangu nedjibu, sha esha nimisa pvanu nipveheze fikira zangu, wenge ngamtsaho usamaha heze kote zontsi pia, haila nani mna narongwa pvanu, katsi ndja tsirongwa nayi, mdru auno katsi mtushe, hau tsida mdru fulani, hau djau ba ndeze fikira zahangu, wenge apvo, narilale ha hairi kamwapvendze, Mnyezi Mungu asaidie ntsi yahatru, yarisaidie hasontsi pia, yadjaaliye ripvameshe ushahe ntsi yahatru, yadjaaliye Mnyezi Mungu aritukuze hasontsi pia. Yoka pvanu hamada pvanu eka mdru ngukusudio yomba dua ndjema, husu izo zadjo zimuhundre. Mdru nguitsanganyo hombi wanadamu wontsi pia, bahi re ulo na roho mbi, ilo na roho ndjema, sha Mnyezi Mungu ndo uono ze roho zahatru etso hunika mdru. Sha eka mdru abanda haswali, ngudjo ombelwa dua Mnyezi Mungu amba eshe, yo karari, hoka Mnyezi Mungu anike mdru. Ye ndjema ndo hombele mesilamu wontsi pia. Wenge Mnyezi Mungu naritukuze hasontsi pia. Yarihe ntsi na moyo, yarinike umuri mwindji wa baraka, udjo kana faida, udjo ka tarehe kamwapvendze. Mnyezi Mungu adjelese wandru rilo pvondze, ritsike manga rika hunu rifubia sha rike wandru wenda no hudje kamwapvendze hasontsi pia. Mnyezi Mungu adjaliye ze projet rilo nizo, ezindji rike na mori zione. Ba ngaridjo ukana, haina ndrongoo, haina projet ya mwanadamu, mdru katsatsoka na mo yaziona. Sha pvo ngapvo ezifanyishihao, ngapvo ezitsufanyishiha, lande mana ikao mwanadamu yehifa, lazima pvwake famille, ihime, yangaliye, iwarenge daraki yahe mdru ola, yoke mdru oyi hawa hapara na mdru, hawe mdru oyi haka hazima mdru mapesa, hau djau, yo nde mana apvanu. Apvo ngari amino kana ze projet za mwanadamu, mdru katsoka na mo yazifanya hasontsi pia. Sha pvo ngapvo ezo zifanyishihao, ngapvo zitsufanyishiha. Wenge Mnyezi Mungu narisahilishe maesha yahatru, yaritukuze hasontsi pia, yaridjaaliye rike wandru wa unikana sheo, wa ustehilana, wa udjo karizalwa rila harumwa midji, yadjaaliye rike na mahaba hentsi, yadjaaliye tsena rike ne sheo shahatru, sha usaidia, rike na mahaba, pvo Mnyezi Mungu ngudjo rehemu mze watru Taki Abdul Karim, okana tsimwishiya, hamwa intervention yahahe, hamba nge ladhimu mwana Mkomori, haina pvanu aliyo, yadwe pvame sheo shahentsi, ne sheo, yapvame sheo, yapvame ye mahaba, yake na mahaba hentsi, ba ndo pvahanu ridjo ushinda, rike pvwadzima, ha ufanya maendeleo. Sha eka ngasi harumwa entsi inu, karitsu pvame sheo shahentsi, karitsina mahaba hentsi, yapvo ka karitsina mahaba hentsi, karitsina sheo shahentsi, yapvo karina ushinda rike pvwadzima, ha ushindana, ha uka pvwadzima, ha uishiliana. Sha huishiliana ngandzo ritrendera ndze ntsi, rike na mahaba hentsi, yapvo esa iyo, wena le Tsandraya, weya la Mahame, weya la Mitsamihuli, weya la Mbadjini, weya la Mbwankuu, weya la ye Mbude, ani ndedjo tsongeza rike ne mahaba, uka ngasina mahaba hentsi. Yapvo ndedjo tsongeza rike na unyanya wa kweli na usabuzi. We Mnyezi Mungu naritukuze, yatukuze mwahe daula, yamnike umuri mwindji, nde na ifamiya yahahe, na bahati ndjema. Mnyezi Mungu adjaaliye ze projet ndjema radjo andza rizione, Mnyezi Mungu amtrendziani, yazitimizi, yafanye ndrongo ndjema, eka Mungu apvendze, amnike swiha, rayi ro wananya, ro wamkontreo, Mnyezi Mungu awanike swiha na uoni, ba ngaridjo ukana ishilio sho uroha, maudu eroha, sha runde wandru wadjo ukana mahaba hentsi, ribale ntsi yahatru, rike na mori dwene ntsi yahatru, évoluer eka Mungu apvendze. Izo nde ze dua ndjo shinda nizisaidiye pvanu, Mnyezi Mungu adjaaliye haina dua ndjema nadjo andza inihundre, imhundreni, hanyu ntsi piya, mahususu nde pvanu pvalo mwana Mkomori. Watukufu wa Komori, ngaridjo onana wakati wasaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam.